Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di video kali ini aku lagi bikin risol ekonomis Ini hasilnya banyak banget, gimana mau tahu cara aku bikinnya yuk Saksikan ya video ini sampai selesai Pertama, rebus air secukupnya, kemudian masukkan makaroni sebanyak 300 gram Ini kita rebus hingga empuk Setelah sekitar 8 menit, makaroninya sudah empuk, angkat dan tiriskan Lanjut, siapkan teflon, masukkan margarin sebanyak 100 gram. Ini kita biarkan dulu hingga sedikit lumer seperti ini. Kalau sudah, masukkan bawang bombay 2 buah yang sudah kita potong dadu seperti ini. Ini bawangnya berukuran besar. Kalau ukurannya kecil, bisa pakai tiga ya. Kita tumis hingga bawangnya layu. Selanjutnya masukkan sosis 10 buah ini yang ukurannya sedang kita potong dadu Tumis sampai sosisnya matang ya Setelah sosisnya matang, baru kita masukkan makaroni yang sudah kita rebus dan ditiriskan tadi. Tambahkan juga saus sambal 300 gram, saus tomat 150 gram, lada bubuk setengah sendok teh, kaldu bubuk setengah sendok teh. Ini garam aku belum tambah ya, jadi nanti kita cicip. Kalau dirasa sudah cukup nggak perlu ditambah garam nanti kita cicip dulu ya nah saus tomat dan saus sambalnya juga ini boleh disesuaikan dengan selera kalau kurang medok dirasa pengen ditambah boleh disesuaikan aja dengan selera ya nah ini aku cicip dulu Aku tambahkan sedikit garam ya, kira-kira setengah sendok teh. Nah, ini disesuaikan selera ya, teman-teman ya. Boleh ditambah, boleh juga enggak, enggak apa-apa, pokoknya sesuaikan dengan selera aja. Karena dari margarin dan saus tadi sudah ada rasanya ya. Terakhir, tambahkan daun bawang ini 6 batang yang kita potong. Aduk sebentar aja, yang penting tercampur rata, kalau sudah matikan kompornya ya. Sekarang kita buat kulitnya, ini tepung terigu 600 gram, tambahkan tepung tapioka 5 sendok makan. Kaldu bubuk 1 sendok teh, garam setengah sendok teh. Air ini 1500 ml aku siapkan, telur 3 butir aku masukkan di sini. Selanjutnya ini aku masukkan airnya secara bertahap, kita aduk-aduk sampai tercampur rata. Supaya adonannya ini halus, kita saring ya. Terakhir, tambahkan minyak goreng 5 sendok makan. Aduk-aduk sampai tercampur rata. Siapkan teflon diameternya 20 cm ya. Kita olesi minyak tipis-tipis pakai tisu aja seperti ini. Kemudian ambil adonan satu centong sayur aja. Selanjutnya kita ratakan dan ini dimasak sampai bagian pinggirnya mengelupas. Kalau sudah langsung aja kita taruh di atas piring seperti ini mudah banget. Lakukan lagi ya seperti tadi sampai semua adonannya habis. Sekarang kita akan mulai menggulung, ambil satu lembar kulit. Beri isian, ini kira-kira satu sendok makan atau boleh juga disesuaikan dengan selera aja. Kita tambahkan mayones, ini aku pakai yang original, boleh pakai yang rasa lain, gak apa-apa. Selanjutnya digulung seperti ini. Ini hasilnya, lakukan ya sampai semua selesai. Untuk bahan pencelupnya, ini tepung terigu 200 gram, tambahkan sedikit garam, lalu kita larutkan dengan air sebanyak 500 ml. Ini kita aduk secara bertahap sampai tercampur rata ya. Supaya adonannya halus, ini kita saring. Sekarang, kita akan memulai membalurkan tepung pandirnya. Ambil adonannya, celupkan di dalam bahan pencelup, tinggal kita cemplungkan aja seperti ini. Kalau sudah, kita masukkan ke dalam tepung roti. Kita taburkan seperti ini, langsung aja masukkan ke dalam wadah tertutup. Ini nanti kita akan masukkan ke dalam freezer, ya. supaya enggak saling menempel dialasi pakai plastik kemudian kita taruh lagi di atasnya seperti ini lakukan sampai semua habis ya nah ini sudah selesai semua aku baluri hasilnya 76 buah dan langsung aja aku akan goreng sebelumnya sudah kita panaskan minyak lalu ini kita goreng di minyak yang panas menggunakan api sedang aja sampai matang ya ini aku balik-balik Kalau sudah kuning kemasan seperti ini, langsung aja ya diangkat. Nah, ini dia risol isi makaroni mayonya sudah jadi. Ini rasanya enak banget, teman-teman. Walaupun bahannya sangat ekonomis, hasilnya juga banyak, rasanya dijamin enak, jadi cocok banget untuk ide jualan ataupun stok. Frozen food di rumah ya, jadi kalau pengen tinggal goreng, gimana bisa ya? Kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa like ya, dan jangan lupa juga di subscribe. Kalau kalian belum subscribe, dan share juga ya ke teman-teman kamu. Semoga bermanfaat, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.